Miˬguiˬ leh hk'aw pui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ te hpanˍ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ lehˬ caw caw taiˍ taiˍ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpanˍ shaiˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. A hk'e le cawˬ la ve, hpehꞈ tawˆ la ve, keuˆ la ve maˇ heˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo hpanˍ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ htawˇ, yawˇ hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ uˉ hkui tcuhˉ taˍ leh g'aꞈ ca-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ pa taw ngaˬ hui cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai-oˬ.